Ala pasahathon adat ma tutur ni angka tulang nami dohot hulahula nami saluhutna. Boha ma anggo raja i. Jadi di hita Pakpahan, ala naung ro joujou sian amangborunta Raja Gultom. Di hita tulang Pakpahan, bona tulang Pakpahan, hulahula na marhahamaranggi Pakpahan, asa mangarade ma hita. Jadi amangboru Raja Gultom. Gabe tulang. Na mangarade hami amang, baen hamu ma paramunonmuna i. Mauliate ma tulang. Songon i ma di hamu parmusik nami. Ala masuk nama tulang nami Raja Pakpahan dohot bona tulang dohot hulahula na marhahamaranggi. Baen hamu ma paramunonmuna i, sitio bola hundul i ma baen hamu. Horas. Horas. Jadi mauliate ma di hamu tulang nami Raja i Pakpahan dohot bona tulang nami Raja i Pakpahan dohot hulahula na marhahamaranggi Raja i Pakpahan. Di na ro hamu tulang mandapothon hami pargellengonmuna laho pasahathon adat na hombar tu habatahonta. Mauliate ma di haroromuna tulang, adong hata ni natuatua mandokkon: Andor hasi inna, andor his di dolok ni Purbatua. Horas ma hamu raja ni tulang nami na ro mandapothon hami. Horas ma tong hami raja ni pargellengonmuna na didapothon hamuna. Dohot on partingkian tulang, pasahat hami ma tu hamu. Gabe ma jala horas amangboru. Gabe tulang. Horas ma tutu di hita saluhutna. Dison ro do hami di adat parsaurmatuaon ni amangboru nami Ompu Noa Doli on. Rap sauduran do hami dison, i ma sian uduran ni tulang dohot uduran ni bona tulang dohot hulahula na marhahamaranggi. Gabe tulang. Huboan hami do i ma parbue pir singkat ni eme na marlundu. Dalan pangidoan ma i tu Amanta Debata, asa lundu ma di hamu hagabeon, lundu ma di hamu nang angka parhorasan. Asa dohonon nami songon hata ni situatua: Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondimu saluhutna, luju ma di hamu nang angka pansamotan. Emma tutu. Dison amangboru, di adat parsaurmatuaon ni amangboru nami on, ala tolu uduran hami, asa jolo husagi hami do sidok hata amangboru. Gabe tulang. Ahu ma hurasa manorushon sian hata sian tulang. Langkat ma annon sian bona tulang. Bapa i ma sian hulahula na marhahamaranggi. Boha, dos ma rohanta? Boha di hamu boru nami? Sada hata ma hita. Gabe ma jala horas. Jadi amangboru na burju, gabe tulang. Songon i ma nang di hamu pomparan ni amangboru nami, i ma Ompu Noa Doli on. Dison ro do hami tutu di adat parsaurmatuaon ni amangboru nami on. I ma laho pasahathon parbue ni holong nami, i ma ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos torop rambu. Alai andorang so hupasahat hami, dohonon nami do i ma songon hata pasupasuan, hata poda tu hamu saluhutna pomparan ni amangboru nami on. Di hamu angka bere nami, pangidoan nami tu hamuna. Ia amangboru nami on jolma na sangap do, jala jagar do, jagar do di hajolmaonna. Alani mangido hami tu hamuna, asa tongtong hamu di bagasan sada ni roha, marsiaminaminan songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean. Adong hata ni angka parsikola na mandokkon: Harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading. Nama baik ni amangboru nami Ompu Noa Doli on tetaplah dipelihara. Jaga hamu ma denggan hasangapon ni natuatua on. Mangihut ma hamu pomparanna. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua: Asa andor as ma tu andor is, andor ni Purbatua. Sai horas-horas ma hamu jala torhis-torhis, sahat gabe jala sahat ma tu na saur matua. Emma tutu. Asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Manang di dia pe hamu, pomparan ni amangboru nami na saur matua on, tangiang nami sian tulangmu Pakpahan, sai disi ma hamu dipasupasu Tuhanta dapotan angka pansamotan. Emma tutu. Jadi ia adat na naeng pasahaton nami sian tulang, Annon pe sian bona tulang dohot hulahula na marhahamaranggi. Gabe tulang. Tarsongon on ma adat na naeng pasahaton nami amangboru na burju. Gabe tulang. Ia tubu ni amangboru nami tolu. Ris ma nasida sada be. Gabe tulang. Parpunguan ma tu pahompu sian anak. Parpunguan ma sada muse tu pahompu sian boru. Ende ma tulang. Sada ma tu na marhahamaranggi. Onom tulang. Sada ma tu namboru manang ibotona. Pitu. Jadi sada ma muse tu amangboru nami na manuturi ulaon on manang tu parsinabung. Gabe tulang, mauliate tulang. Songon i ma molo adat sian tulang. Jadi sada gondang do hami annon. Gabe tulang. Sian bona tulang dohot sian hulahula na marhahamaranggi. Hatahon ma amang sian bona tulang. Mauliate ma di punguanta, mauliate ma nang di Tuhanta. Di hamu amangboru nami na burju. Dison ro do hami sian bona tulang. Tong do Pakpahan. Jala sada do hami dison. Tulang, bona tulang dohot hulahula na marhahamaranggi. Molo angka hata na denggan hata na uli nunga ipasahat nang di dolingkon do hita saluhutna. Jadi ndang pola godang disi dohonon nami namboru dohot tu hamu angka bere nami. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma tong hamu angka na marhahamaranggi gabe. Asal ma tongtong hamu marsipaolooloan. Jadi songon hasahatan ni ulos amangboru. Hami bona tulang. Ala tolu do pinompar ni namboru nami on, dua ma baoa sada boru. Gabe tulang. Nasida na tolu ma ulosi hami, i ma manggomgom ma dohot angka pahompu saluhutna. Songon i ma sian bona tulang. Mauliate. Langsung songon i ma sian hami hulahula na marhahamaranggi. Gabe tulang. Nah, tolu do sipasahaton nami. Gabe tulang. Ima, roha nami. Hamu ma mangaturhon tu dia ma hasahatan na tolu i. Oh, gabe tulang, gabe tulang. Jala horas. Jadi nangkiningan sian tulang ualu. Gabe tulang. Tamba ma nangkin tolu sian bona tulang, hulahula na marhahamaranggi tolu. Berarti 14 ma sude ulos. Jadi asa maratur hian hamu, sambil ma tasagi ulos i. Jadi di hamu pomparan ni amangboru nami, pasahaton nami ma ulos tu hamuna. Ulos na ganjang. Dalan pangidoan do on tu Amanta Debata, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di hamuna angka bere nami. Ulos na hapal do on. Hapal ma angka pangabean di hamuna tu jolo ni ari on, dipasahat Tuhanta. Songon i ma ulos sitorop rambu. Torop maribur ma pomparanmuna, dipasahat Tuhanta marhite pasupasuna tu hamuna. Jadi asa marsiaturan hian hamuna saluhutna. Gabe ma jala horas. Jadi pasahaton nami ma ulos tu hamuna, dohonon nami ma songon hata ni situatua. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Hupasahat hami ulos on tu hamuna. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, ditumpak asi dohot holong ni roha ni Tuhanta. Emma tutu. Di hamu parmusik nami. Naeng pasahat ulos panggabei ma hami tu pomparan ni amangboru nami naung saur matua on. Baen damang ma jo na hombar tusi amang. Ya, abang nami Sakangan. Abang nami Sakangan. Iya. Togu hamu ma tulang, togu hamu ma tulang. I do. Togu hamu ma tulang, togu nai. Abang nami si nomor 2. Togu hamu tulang. I do. Lanjut tu iboto nami. Iboto nami Pardede. Masuk iboto nami. Iboto nami. Amangboru nami Pardede. I do. Togu hamu ma tulang, togu hamu tulang. Pahompu sian anak. Pahompu sian anak. Parpunguan, pahompu sian anak. Parpunguan, parpunguan, pahompu sian anak. Pahompu sian anak. Iya, parpunguan pahompu sian boru. Pahompu sian boru. Na marhahamaranggi. Na marhahamaranggi. Parpunguan. Amboruna. Iya. Sada nai. Iya. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Ulos na boi tarpasahat hami, sai dipasahat Tuhanta ma angka pasupasuna. Ganjang ma tutu barita gabe, ganjang ma barita horas. Angka sitorop pinompar ma pomparan ni amangboru nami on. Jala hapal ma nang angka pangabahan di hamu saluhutna. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua. Bona ni aek uli ma di dolok ni Sitabongan.